Somnifère, le podcast. Bonsoir à tous, nous sommes le dimanche 10 octobre et Somnifère vous raconte ce soir l'histoire d'un prince qui refuse la violence, la richesse et les honneurs pour se réfugier en forêt et y vivre en communion avec la nature. C'est un conte de Zola intitulé Simplice. Et juste avant cela, une séance de relaxation sous forme d'exercice de respiration pour faire le calme et chasser les pensées parasites. Je vous souhaite une excellente nuit et maintenant place à notre séance de relaxation. La séance de relaxation. Lorsqu'on est inquiet, anxieux ou préoccupé, nos pensées prennent souvent tout l'espace. Toute notre énergie est dirigée vers le sujet de nos préoccupations et cela nous empêche de trouver la détente. Il y a un moyen efficace pour faire cesser les pensées parasites, c'est de forcer notre esprit à porter son attention sur autre chose. Notre séance de relaxation ce soir est un exercice de respiration simple mais efficace pour trouver le calme et faire le vide. C'est d'ailleurs un exercice que vous pouvez reproduire à n'importe quel moment. Je vous invite, si ce n'est déjà fait, à fermer vos yeux et à adopter une position confortable. Prenez d'abord un instant pour vous détendre complètement et relâcher les tensions. Portez votre attention sur votre corps et tâchez de détendre tous vos muscles. À présent, portez votre attention sur votre respiration. Inspirez et expirez lentement, profondément. Lorsque vous êtes prêt, on va commencer à compter chacune de nos inspirations jusqu'à 10. Si vous perdez le fil, repartez simplement depuis le début. Si vous finissez un cycle, entamez-en simplement un nouveau. On commence avec la première inspiration. 1, et on expire. 2, 3. Poursuivez par vous-même en continuant de compter et en portant dans le même temps votre attention sur votre respiration. Si des pensées vous viennent, laissez-les simplement passer. Continuez de respirer et de compter calmement.
Autorisez la détente à s'installer. Vous pouvez à présent arrêter de compter et simplement observer comme vous vous sentez. Comme il est agréable de ralentir le flux de nos pensées et de simplement se laisser bercer au rythme de notre respiration. Vous êtes calme et détendu. L'histoire du soir. Émile Zola. Simplice. Il y avait autrefois, écoute bien Ninon, je tiens ce récit d'un vieux pâtre. Il y avait autrefois, dans une île que la mer a depuis longtemps engloutie, un roi et une reine qui avaient un fils. Le roi était un grand roi, son ver était le plus profond de son empire, son épée la plus lourde, il tuait et buvait royalement. La reine était une belle reine, elle usait tant de fard qu'elle n'avait guère plus de 40 ans. Le fils était un niais, mais un niais de la plus grosse espèce, disaient les gens d'esprit du royaume. À 16 ans, il fut emmené en guerre par le roi. Il s'agissait d'exterminer certaines nations voisines qui avaient le grand tort de posséder un territoire. Simplice se comporta comme un sot, il sauva du carnage 2 douzaines de femmes et 3 douzaines et demie d'enfants. Il faillit pleurer à chaque coup d'épée qu'il donna. Enfin, la vue du champ de bataille, souillé et encombré, lui mit une telle pitié au cœur qu'il n'en mangea pas de 3 jours. C'était un grand sot, Ninon, comme tu vois. À 17 ans, il dut assister à un festin donné par son père à tous les grands gosiers du royaume. Là encore, il commit sottise sur sottise. Il se contenta de quelques bouchées, parlant peu, ne jurant point. Son verre risquant de rester toujours plein devant lui, le roi, pour sauvegarder la dignité de la famille, se vit forcé de le vider de temps à autre en cachette. À 18 ans, comme le poil lui poussait au menton, il fut remarqué par une dame d'honneur de la reine. Les dames d'honneur sont terribles, Ninon. La nôtre ne voulait rien moins que se faire embrasser par le jeune prince. Le pauvre enfant n'y songeait guère. Il tremblait fort lorsqu'elle lui adressait la parole et se sauvait dès qu'il apercevait le bord de ses jupes dans les jardins. Son père, qui était un bon père, voyait tout et riait dans sa barbe. Mais comme la dame courait toujours et que le baiser n'arrivait pas, il rougit d'avoir un tel fils, et pour sauvegarder encore la dignité de sa race, il donna lui-même le baiser demandé. Ce fut à 20 ans que Simplice devint complètement idiot. Il rencontra une forêt et tomba amoureux. Dans ces temps anciens, on n'embellissait pas encore les arbres à coups de ciseaux, et la mode n'était pas de semer le gazon ni de sabler les allées. Les branches poussaient comme elles l'entendaient, et Dieu seul se chargeait de modérer les ronces et de ménager les sentiers.
La forêt que Simplice rencontra était un immense nid de verdure, des feuilles et encore des feuilles, des charmilles impénétrables coupées par de majestueuses avenues. La mousse s'y enivrait de rosée et s'y livrait à une débauche de croissance. Les églantiers, allongeant leurs bras flexibles, se cherchaient dans les clairières et exécutaient des danses folles autour des grands arbres. Les grands arbres eux-mêmes, tout en restant calmes et sereins, tordaient leurs pieds dans l'ombre et montaient en tumulte baiser les rayons d'été. L'herbe verte croissait au hasard, sur les branches comme sur le sol, la feuille embrassait le bois, et dans leur hâte de s'épanouir, pâquerettes et myosotis se trompaient parfois et fleurissaient sur les vieux troncs abattus. Et toutes ces branches, toutes ces herbes, toutes ces fleurs chantaient, toutes se mêlaient, se pressaient pour babiller plus à l'aise et se dire tout bas les mystérieuses amours des corolles. Un souffle de vie courait au fond des taillis ténébreux et donnait une voix à chaque brin de mousse dans les ineffables concerts de l'aurore et du crépuscule. C'était la fête immense du feuillage. Les bêtes à bon Dieu, les scarabées, les libellules, les papillons, tous les beaux amoureux des haies fleuries se donnaient rendez-vous aux quatre coins du bois. Ils y avaient établi leur petite république. Les sentiers étaient leurs sentiers, les ruisseaux leurs ruisseaux, la forêt leur forêt. Ils se logeaient commodément au pied des arbres, sur les branches basses, dans les feuilles sèches et vivaient là comme chez eux, tranquillement et par droit de conquête. Ils avaient d'ailleurs en bonnes gens abandonné les hautes branches aux fauvettes et aux rossignols. La forêt, qui chantait déjà par ses branches, par ses feuilles, par ses fleurs, chantait encore par ses insectes et par ses oiseaux. Simplice devint en peu de jours un vieil ami de la forêt. Ils bavardèrent si follement ensemble qu'elle lui enleva le peu de raison qui lui restait. Lorsqu'il la quittait pour venir s'enfermer entre quatre murs, s'asseoir devant une table, se coucher dans son lit, il demeurait tout songeur. Enfin, un beau matin, il abandonna soudain ses appartements et alla s'installer sous les feuillages aimés. Là, il se choisit un immense palais. Son salon fut une vaste clairière ronde d'environ 1000 toises de surface. De longues draperies vert sombre en ornaient le pourtour. 500 colonnes flexibles soutenaient çà et là sous le plafond un voile de dentelle couleur d'émeraude. Le plafond lui-même était un large dôme de satin bleu changeant semé de clous d'or. Pour chambre à coucher, il eut un délicieux boudoir, plein de mystère et de fraîcheur. Le plancher et les murs en étaient cachés sous de moelleux tapis d'un travail inimitable. L'alcôve, creusée dans le roc par quelques géants, avait des parois de marbre rose et un sol de poussière de rubis. Il eut aussi sa chambre de bain, une source d'eau vive, une baignoire de cristal perdue dans un bouquet de fleurs. Je ne te parlerai pas, ni non, des 1000 galeries qui se croisaient dans le palais, ni des salles de danse et de spectacle, ni des jardins. C'était une de ces royales demeures comme Dieu sait en bâtir. Le prince put désormais être un sot tout à son aise. Son père le crut changé en loup et chercha un héritier plus digne du trône. Simplice fut très occupé les jours qui suivirent son installation. Il lia connaissance avec ses voisins, le scarabée de l'herbe
et le papillon de l'air. Tous étaient de bonnes bêtes, ayant presque autant d'esprit que les hommes. Dans les commencements, il eut quelque peine à comprendre leur langage. Mais il s'aperçut bientôt qu'il devait s'en prendre à son éducation première. Il se conforma vite à la concision de la langue des insectes. Un son finit par lui suffire, comme à eux, pour désigner 100 objets différents, suivant l'inflexion de la voix et la tenue de la note, de sorte qu'il alla se déshabituant de parler la langue des hommes, si pauvre dans sa richesse. Les façons d'être de ses nouveaux amis le charmèrent. Il s'émerveilla surtout de leur manière de juger les rois, qui est celle de ne point en avoir. Enfin, il se sentit ignorant et ridicule auprès d'eux, et prit la résolution d'aller étudier à leurs écoles. Il fut plus discret dans ses rapports avec les mousses et les aubépines. Il ne pouvait encore saisir les paroles du brin d'herbe et de la fleur, et cette impuissance jetait beaucoup de froid dans leurs relations. Somme toute, la forêt ne le vit pas d'un mauvais œil. Elle comprit que c'était là un simple d'esprit et qu'il vivrait en bonne intelligence avec les bêtes. On ne se cacha plus de lui, et souvent il lui arrivait de surprendre au fond d'une allée un papillon chiffonnant la collerette d'une marguerite. Bientôt, l'aubépine vainquit sa timidité jusqu'à donner des leçons au jeune prince. Elle lui apprit amoureusement le langage des parfums et des couleurs. Dès lors, chaque matin, les corolles empourprées saluaient Simplice à son lever. La feuille verte lui contait les cancans de la nuit, et le grillon lui confiait tout bas qu'il était amoureux fou de la violette. Simplice s'était choisi pour bonne amie une libellule dorée au fin corsage, aux ailes frémissantes. La chère belle se montrait d'une désespérante coquetterie. Elle se jouait, semblait l'appeler, puis fuyait lestement sous sa main. Les grands arbres qui voyaient ce manège la tançaient vertement, et graves, disaient entre eux qu'elle ferait une mauvaise fin. Simplice devint subitement inquiet. La bête à bon Dieu, qui s'aperçut la première de la tristesse de leur ami, essaya de le confesser. Il répondit en pleurant qu'il était gai comme au premier jour. Maintenant, il se levait avec l'aurore et courait les taillis jusqu'au soir. Il écartait doucement les branches et visitait chaque buisson. Il levait la feuille et regardait dans son ombre. « Que cherche donc notre élève ?» demandait l'aubépine à la mousse. La libellule, étonnée de l'abandon de son amant, le crut devenu fou d'amour. Elle vint lutiner autour de lui, mais il ne la regarda plus. Les grands arbres l'avaient bien jugée. Elle se consola vite avec le premier papillon du carrefour. Les feuillages étaient tristes. Il regardait le jeune prince interroger chaque touffe d'herbe et sonder du regard les longues avenues. Il l'écoutait gémir et se plaindre de la profondeur des broussailles, et il disait « Simplice a vu Fleur des eaux, l'ondine de la source. » Fleur des eaux était fille d'un rayon et d'une goutte de rosée. Elle était si limpidement belle que le baiser d'un amant devait la faire mourir. Elle exhalait d'un parfum si doux que le baiser de ses lèvres devait faire mourir un amant. La forêt le savait, et la forêt jalouse cachait son enfant adoré. Elle lui avait donné pour asile une fontaine ombragée de ses rameaux les plus touffus. Là,
le silence et dans l'ombre, Fleur des Eaux rayonnait au milieu de ses sœurs. Paresseuse, elle s'abandonnait au courant, ses petits pieds demi-voilés par les flots, sa tête blonde couronnée de perles liquides. Son sourire faisait les délices des nénuphars et des glaïeuls. Elle était l'âme de la forêt. Elle vivait insoucieuse, ne connaissant de la terre que sa mère, la rosée, et du ciel que le rayon, son père. Elle se sentait aimée du flot qui la berçait, de la branche qui lui donnait son ombre. Elle avait 1000 amoureux et pas un amant. Fleur des Eaux n'ignorait pas qu'elle devait mourir d'amour. Elle se plaisait dans cette pensée et vivait en espérant la mort. Souriante, elle attendait le bien-aimé. Une nuit, à la clarté des étoiles, Simplice l'avait vue au détour d'une allée. Il la chercha pendant un long mois, pensant la rencontrer derrière chaque tronc d'arbre. Il croyait toujours l'avoir glissée dans les taillis et ne trouvait en accourant que les grandes ombres des peupliers agitées par les souffles du ciel. La forêt se taisait maintenant. Elle se défiait de Simplice. Elle épaississait son feuillage et jetait toute sa nuit sur les pas du jeune prince. Le péril qui menaçait Fleur des Eaux la rendait chagrine et muette. Elle n'avait plus de caresses, plus d'amoureux babil. L'ondine revint dans les clairières et Simplice la vit de nouveau. Enivré, il s'élança à sa poursuite. L'enfant, monté sur un rayon de lune, n'entendit point le bruit de ses pas. Elle volait ainsi, légère comme la plume qu'emporte le vent. Simplice courait à sa suite et ne pouvait l'atteindre. Des larmes coulaient de ses yeux et le désespoir était dans son âme. Il courait et la forêt suivait avec anxiété cette course insensée. Les arbustes lui barraient le chemin, les ronces l'entouraient de leurs bras épineux et l'arrêtaient brusquement au passage. Le bois entier défendait son enfant. Il courait et sentait la mousse devenir glissante sous ses pas. Les branches des taillis s'enlaçaient plus étroitement et se présentaient à lui rigides comme des tiges d'airain. Les feuilles sèches s'amassaient dans les vallons, formant un sol vague et sans résistance. Les troncs d'arbres abattus se mettaient en travers des sentiers et les rochers roulaient de même au devant du prince. L'insecte le piquait au talon, le papillon l'aveuglait en se heurtant à ses paupières. Fleur des Eaux, sans le voir, sans l'entendre, fuyait toujours sur le rayon de lune. Simplice sentait avec angoisse venir l'instant où elle allait disparaître. Et désespéré, haletant, il courait. Il entendit les vieux chênes qui lui criaient avec colère. « Que ne disais-tu que tu étais un homme ? Nous nous serions cachés de toi, nous t'aurions refusé nos leçons, et ton œil de ténèbres n'aurait pu voir Fleur des Eaux, l'ondine de la source. Tu t'es présenté à nous avec l'innocence des bêtes, et voici qu'aujourd'hui tu montres l'esprit des hommes. Vois, tu écrases les scarabées, tu arraches nos feuilles, tu brises nos branches. Le vent d'égoïsme t'emporte, et tu veux nous voler notre âme. » Et l'Aubépine ajouta : « Simplice, arrête, par pitié. Lorsque l'enfant capricieux désire respirer le parfum de mes bouquets étoilés, que ne les laisse-t-il s'épanouir librement sur la branche ? Il
Il les cueille et n'en jouit qu'1 heure, et la mousse dit à son tour: « Arrête, Simplice, et viens rêver sur le velours de mon frais tapis. Au loin, entre les arbres, tu verras se jouer Fleur des Eaux. Tu la verras se baigner dans la source et jeter à son cou des colliers de perles humides. Nous te mettrons de moitié dans la joie de son regard, et comme à nous, il te sera permis de vivre pour la voir. » Et toute la forêt reprit: « Arrête, Simplice, un baiser doit la tuer, ne donne pas ce baiser. Ne le sais-tu pas, la brise du soir, notre messagère, ne te l'a-t-elle pas dit? Fleur des Eaux est la fleur céleste dont le parfum donne la mort. Hélas, la pauvrette, sa destinée est étrange. Pitié pour elle, Simplice, ne bois pas son âme sur ses lèvres. » Fleur des Eaux se tourna et vit Simplice. Elle sourit et lui fit signe d'approcher en disant à la forêt: « Voici venir le bien-aimé. » Il y avait 3 jours, 3 heures, 3 minutes que le prince poursuivait l'ondine. Les paroles des chênes vibraient encore derrière lui. Il fut tenté de s'enfuir. Fleur des Eaux lui pressait déjà les mains. Elle se dressait sur ses petits pieds et mirait son sourire dans les yeux du jeune homme. « Tu as bien tardé, dit-elle. Mon cœur te savait dans la forêt. J'ai monté sur un rayon de lune et je t'ai cherché 3 jours, 3 heures, 3 minutes. » Simplice se taisait et retenait son souffle. Elle le fit asseoir au bord de la fontaine. Elle le caressait du regard, et lui, il la contemplait longuement. « Ne me reconnais-tu pas ?» reprit-elle. « Je t'ai vu souvent en rêve. J'allais à toi, tu me prenais la main, et nous marchions muets et frémissants. Ne m'as-tu pas vu? Ne te rappelles-tu pas tes rêves ?» Et comme il ouvrait enfin la bouche: « Ne dis rien, reprit-elle encore. Je suis Fleur des Eaux, et tu es le bien-aimé. » Les grands arbres se penchaient pour mieux voir le jeune couple. Ils tressaillaient de douleur et se disaient de taillis en taillis que leur âme allait prendre son vol. Toutes les voix firent silence. Le brin d'herbe et le chêne se sentaient pris d'une immense pitié. Il n'y avait plus dans les feuillages un seul cri de colère. Simplice, le bien-aimé de Fleur des Eaux, était le fils de la vieille forêt. Elle avait appuyé la tête à son épaule et, se penchant au-dessus du ruisseau, tous deux se souriaient. Parfois, levant le front, ils suivaient du regard la poussière d'or qui tremblait dans les derniers rayons du soleil. Ils s'enlaçaient lentement, et semblaient attendre la première étoile pour se confondre et s'envoler à jamais. Aucune parole ne troublait leur extase. Leurs âmes, qui montaient à leurs lèvres, s'échangeaient dans leurs haleines. Le jour pâlissait, et les lèvres des 2 amants se rapprochaient de plus en plus. Une angoisse terrible tenait la forêt immobile et muette. De grands rochers d'où jaillissait la source jetaient de larges ombres sur le couple, et le couple rayonnait dans la nuit. Et l'étoile parut, et les lèvres s'unirent dans le suprême baiser, et les chênes eurent un long sanglot. Les lèvres s'unirent, et les âmes s'envolèrent. Un homme d'esprit s'égara dans la forêt. Il était en compagnie d'un homme savant. L'homme d'esprit faisait de profondes remarques sur l'humidité malsaine des bois et songeait
au beau champ de luzerne qu'on obtiendrait en coupant tous ces grands vilains arbres. L'homme savant rêvait de se faire un nom dans les sciences en découvrant quelques plantes encore inconnues. Il furetait dans tous les coins et découvrait des orties et du chien-dent. Ils arrivèrent à une source et trouvèrent Simplice. Le prince souriait dans son sommeil. Il pressait sur ses lèvres une petite fleur blanche et rose, d'une exquise délicatesse et d'un parfum pénétrant. Bonne nuit. Bonne nuit.